Мах сӕрыстыр стӕм нӕ бӕстӕйӕ, мах уарзӕм нӕ республикӕ. Минфарасты нӕвӕдзӕм азы дыууынӕм сентябры Хуссар Ирыстоны автономон областы адӕмон депутатты совет райста Хуссар Ирыстоны Советон Демократон Республикӕйы паддзахадон суверенитеты тыххӕй деклараци. Абон Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн у нысаниуӕгджын бӕрӕгбон. Республикӕ расидыныл 34 азы сыхӕсты цытӕн Цхинвалы театралон фӕзуаты ауагъдӕуыд стыр бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой Ирыстоны Хуссар ӕмӕ Цӕгаты фарс эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Нӕ Иры хъӕбултӕ ӕдзӕмӕй нын къамтӕй кӕсут. Нывондӕн ӕрхастат уӕ цардбӕллон удтӕ, фӕлладӕй нын сабыр хуыссут. Концертон программӕйы хайад райстой зындгонд ирон зарӕггӕнджытӕ Бекъойты Вано, Хаситы Сослан, Гатыгкоты Нина, Икъаты Ибрагим, Лалыты Альберт, Икъаты Милена, Пӕрӕстаты Ариана, Харебаты Марта, Дзуццаты Тимур ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бирӕ хъӕбултӕ, хъайтартӕ фӕсух сты махӕй. Цӕмӕй уа сӕрибар Ирыстон нӕ туджджын знагӕй. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, мӕ уды сконд, мӕ дуне дӕ мӕ бон. Бӕрӕгбонон концерт барӕсугъд кодтой зындгонд цӕгатирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ Гуцаты Нудар ӕмӕ Цӕрыкъаты Фатимӕ. Размӕ, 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 друг без друга сложно. Размӕ, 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 вместе все возможно. Бӕрӕгбонон изӕр бацӕттӕ кодта культурӕйы министрад. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Кубанькаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.